Hey, honey, where the hell's my shooter now? Ultimamente 'a gente dice, giurnalisti, cantanti, e diceno, Nico Sang, ma che parte stanno? Nico Sang a stanno, perché non pigliano posizione? Io dico che noi non rappresentiamo le strade, ma la gente che ci sta dentro, la stessa gente che ci sente e ci va bene. Può tenere tre lauree o sangue dei precedenti. Può essere Napoli, come qualsiasi altra parte d'Italia. Cercammo di fare musica, motivata da una sofferenza, che a nessuno causata a un fenomeno criminale. Non siamo contro a niente, siamo a favore dell'emozione. Mai fatto corso edizione, funziona sì per fiction. Dall'azione poliziotta approfitta per i soldi dell'area nord, ma che te ne importa? A cominciare chi vince arma, sei sfricciato, sei impicciato. Leggi il giornale, l'ultimo si chiama giornata, cullata, passeggio con pigiama e già. Perché che capo tiene, lap dance o pap test. Sopra te, si non appartengo, mangi come manganiere, poi mi fa manca niente. Ta gira e poi ma ci vira, cantante magistrato. Marciano e bonne sfrutta scena, marchia registrata. Faccia su pallide, squallide, s'accamuffano. Ne manchi palli, falli, informatori, puff. Necrono, ma tipo che metronomo. Performance erotica, nero nome. Presta nomi in dei popolo nomade. Non sa le norme, emergenza di Roma. È l'ottava municipalità. E noi lottiamo per l'emancipare. Non rilasci intervista per DDA. Ci vuoi intimidire, ci fai tentennare. Rannate, sgamamma, l'inganna, magari ingarran. Senza bonifica gigante, politicante, bodyguard. È necessario un momento di onestà. Voi fate i nomi del sistema e no killer lo Stato. Per sti quartieri siamo stelle sotto al soffitto. E che se arrobi ciò vero che mi mai scritto. È necessario un momento di onestà. Voi fate i nomi del sistema e no killer lo Stato. Per sti quartieri siamo stelle sotto al soffitto. E che se arrobi ciò vero che mi mai scritto. Non vanno suono, o popolo nostro, facciamo su noi senza ipocrisia. Ma senta poesia, stronzo, tu che t'appropri, è una cosa cagnatoia. Mo una moda d'angola, criminalità organizzata, senza rispetto per chi soffre. Pensi che listen solo ringrazia, fanno autorità che varate. Ecco che se non mi sto schierando, ma rimmella che facesse sincer stesso, che dicesse rinde piezzi, fuzzi capace di sentire artista stesso. La fame è una lunga strada e che sia scocciato è più banale. E categorie sono buone per chi tiene identità, tu di chi la songa che la canzone mai. E se io distinga è rivolta a me, ma non fio nomi, non rispetto. Leggi dei testi come la Bibbia attentamente. E prova a fare con cose sorde, ma ten, con cose nuove in de canzone. Una metafora, un singolone per tutta nazione. Gente in un vulcano, scoppiata assai prima saviana. Viaggiamo con l'autostrada pavata, o professore imparato, con cosa a Gomorra chi sta. Naggia colpì, chi si fa i sordi con un po' di dialetto mia. Niente danno carriera, ci danno quartiere. E ogni fan è un figlio, e un messaggio è una fede. È necessario un momento di onestà. Voi fate i nomi del sistema e no killer lo Stato. Per sti quartieri siamo stelle sotto al soffitto. E che se arrobi ciò vero che mi mai scritto. È necessario un momento di onestà. Voi fate i nomi del sistema e no killer lo Stato. Per sti quartieri siamo stelle sotto al soffitto. E che se arrobi ciò vero che mi mai scritto. Ehi, o sfizio mi fosse in faccia quando sento le parole che sto per dire. Se mi sapevano che cosa era, era nato un gruppo di quelli là che, che, che sono sfruttati su fenomeno. Su, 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 chiamiamolo fenomeno che è successo, che all'inizio era pure interessante, ma poi è diventato per me un fenomeno e baraccone. Se mi sapeva che era uno di quei gruppi che si è mangiato i bricioli con cronati. E invece no, abbiamo sempre tenuto i concetti nostri, i concerti nostri e l'agenda nostra. E abbiamo fatto che sarà all'inizio, assai prima lo libro, assai prima lo, lo film. Per me, questi gruppi che, che, che volessero fare gli impegnati, per me sono solo gente che ha la fottuta ricerca di successo. A tutti i costi. E che fanno solamente per fare il concerto e chiù. Per scendere la televisione. Ma saranno poche l'importanza al finale. Perché personalmente penso che, che se tu sei capace di scrivere canzoni vere, canzoni che toccano la gente, tu non tieni bisogno di mettere la rete a coccronata. E forzare a forza e cose. Questa è la verità. Che loro si, si tutto sta su fenomeno in coppa criminalità, in coppa tutto quello che si è creato non esistesse, loro pensano che non potessero fare musica. Poi ci sta n'ata cosa che voglio dire. Perché prima ci chiamate 'stu fenomeno fenomeno 'e baraccone. 'Na cosa strana che io non ho mai capito è che volesse che 'a gente ci pensasse. Cioè perché 'int'a colonna sonora d' 'o film che è diventato regalo 'e Natale 'e l'anno passato ca riuscimmo a denuncià, no? E sta dice certe cose e, sta, e si fa capire all'Italia che, che succede qua abbascio. Perché stanno solo neomelodici? 23 tracce. Uno rimasti Attack, che non c'è niente un altro. E altri 22 neomelodici. Io volessi domandare su fatto, ma perché? Perché è tutta una denuncia e poi dopo c'è sta collaborazione? Allora è proprio vero che i soldi fanno sta buona a tutti quanti. E poi un'altra cosa. Perché hanno girato un mese sano in dei velo? Cioè, come hanno fatto a girare in dei velo un mese sano? Cioè, ve l'avete mai chiesto questo? A me viene a ridere. E poi saccio pure di cose che non posso dire. Perché poi al finale trasessimo in due personale. E non voglio offendere a nessuno, però io ci tengo a coerenza. Perché sono un napolitano coerente. E chi su piezza è solo per spiegare buona la situazione nostra e la posizione nostra. Perché noi siamo stati sempre sinceri, con la gente che ci sente. Cosa anche? Ci volesse un momento di onestà. Giudicatevi voi invece di giudicare l'altro.